Haftanın Ukrayna'ya ve Rus işgali altında olan Kırım'a dair önemli başlıklarından derlediğimiz Türkçe haberler özetimizde ben Ömer Baş sizlerleyim. İyi akşamlar. 5 yıl önce 26 Şubat'ta Kırım'ın Ukrayna toprağı olduğunu kanıtlamak için 15 binden fazla Kırım Tatarı ve Kırım'ın Ukrayna yanlısı sakinleri Yarımada'daki Verkovna Rada'nın önünde bir araya geldi. Bugün tarihe Kırım'ın Rus işgaline karşı direniş günü olarak girdi. Hedefe ulaşmış görünüyorlardı. Kırım'a Rus dünyası diyenler parlamento önünden uzaklaşarak milletvekillerinin bir oturum düzenlemelerine izin vermediler. Fakat o gün kimse bu tehdidin ne kadar büyük olduğunu tahmin etmemişti. Zaten ertesi gün Rus birlikleri Kırım'ı ele geçirdi. 26 Şubat 2014 tarihinde Kırım parlamentosu altında çatışma günü. Kalabalık arasında Kırım Euro Meydanı'nın bir eylemcisi olan Veldar Şukurciyev de var. Kendisi ATR kanalının operatörleri tarafından 5 yıl önce çekilen çekimleri ilk kez görüyor. Kendini hemen bulur. Elinde Ukrayna bayrağı var. Bayrak boyutları standart değildi. O alışılmadık derecede büyüktü. Şimdi Kırım'da oraya gizledim. Geri döndüğümde alacağım ve asılması gereken yere asacağım. 26 Şubat'taki olayları acı ve gururla hatırlıyor. Kırım'ın her yerinden hızla gelen insanlar parlamentonun önünde toplandı. Bölünmez Ukrayna'yı savunmak için tek açıkça çağrı yapan meclisin sözüne uyarak insanlar Ukrayna'nın birliğini savunmak için geldi. 26 Şubat'ta Kremlin'in yanlısı kuklalar meclise göre böyle bir isteğin resmen Moskova'ya yapılması gereken olağanüstü bir meclis oturumu gerçekleştirdi. Diğer siyasi güçler ve otoriteler, bakanlar kurulu veya siyasi partiler o dönemin zorluklarına cevap veremedi. Ukrayna'nın Kırım yanlısı sakinleri milletvekillerinin oturumunu önlemek için sabahın 9'undan itibaren parlamentoya gidiyor. Bir oturum tehdidi var. Şimdi Konstantinov ve çetesince hazırlanan sinsi yasaların kabul edilmesine izin vermeyeceğiz. Yakın yerde Rus yanlısı güçler toplanmaya devam ediyor. Bu görüntü biraz beklenmedik bir durum. Onların eylemi saat 2'de başlaması planlanmıştı. Anlaşıldığına göre rakipler provokasyonlar hazırlıyor. Onların yalnızca bayraklar, pankartlarla ve ekonomik taleplerle gelmedikleri apaçıktı. Ellerinde demir çubuklar, bilenmiş demir parçaları ve taşlar vardı. Her dakika insan sayısı artıyor. Küçük bir meydanda birkaç saat içinde zaten 15 bin Ukrayna yanlısı ve birkaç bin Rus yanlısı güçler toplandı. Polis aniden ortadan kayboldu. Bu arada parlamento binası resmen kaynıyor. Olup bitenleri meclis başkanı anlatıyor. Refat Çubarov, parlamentonun tamamen ilk kez gördüğü, daha evvel rastlamadığı insanlarla dolu olduğunu söylüyor. Özellikle 6. katta Konstantinov'un resepsiyon odası çevresinde çok yabancı vardı. Şimdi onların Rusya Federasyonu'nun özel hizmetlerinin temsilcileri olduklarını anlıyoruz. O zaman Konstantinov aslında hiçbir şey çözemez, yapamazdı. Rus desteğinin varlığına rağmen meclis oturumu iptal etmeyi başardı. Sonra Ukrayna taraftarı eylemciler bunu bir zafermiş gibi algıladı. Bu insanlar tehdidin ciddiyetini henüz anlamadılar ve dağıldılar. Tabii ki 25 yıl boyunca Kiev'e ayrılıkçılar ve onları destekleyen siyasetçiler tarafından sürekli bir tehdit olduğunu söylerken maalesef sesimizi duyuramadık. En kötüsünü ertesi sabah gördük. Rus askerleri tarafından ele geçirilen idari binalarda 3 renkli Rusya bayrakları dalgalanıyordu. Olanları olduğu gibi ATR kanalının 26'sı Direnç Kronikleri filminde görmek mümkündür. Sabah 4.20'de parlamento ve Bakanlar Kurulu binalarının ele geçirildiği güvenlik kameralarının kayıtlarında görülüyor. Pencerelere sis bombaları fırlatılıyor. Ordu görevlileri Elinde Rus silahlarıyla odalara giriyor. Bu silah Kedr makineli tüfeğine benziyor ve bildiğiniz gibi bunu Rusya'nın bütün kolluk kuvvetleri kullanıyor. İç birlikleri ve özel kuvvetler de dahil. İlhakın aktif aşaması başlıyor. Ancak buna rağmen Ukrayna için öne çıkan herkes tarihsel olarak önemli bir hedefe ulaştı. Meclis oturumu durduruldu ve görünüşte resmi yapılar çağrı nedeniyle Yarımada'nın Kremlin'e katılmasına izin vermedi. Böylece Putin'in gerçek yüzünü göstermesine zorladılar. Putin'i B planına başvurmaya zorladık. Bu, Kırım'ın açık bir askeri silahlı işgal planıydı. Ve bu, tüm dünya nezdinde yapıldı. Ve Putin'i böyle bir plana çekmeye zorlayan şey nedeniyle Rusya Federasyonu şimdi yaptırımlardan muzdarip. Те, що ми змусили тоді Путіна саме е, п- п- ну, залучити такий план. 5 yıl önceki olaylara düşünürken meclis başkanı Yarımada'nın Kırım Tatarları ve Ukraynalıların ellerinden geleni yaptığından emin. Bunlar yasal olarak ve kan dökülmeden yapıldı. Eğer toplantı yapanlar parlamentoya girmiş olsaydı o zaman Putin'e dünyanın her yerinden Kırım'daki Ukraynalıların vahşeti hakkında çığlık atmak için bir bahane verebileceklerini varsayıyorlardı. O zaman Kremlin sanki onu koruyormuş gibi orduyu kullanabilirdi. Meclis barışçıl kitlesel gösterilerle dünyaya Kırım'ın Rusya olmadığını gösterdi. Ruslar ise bunu beklemiyorlardı. Victoria Boyka, İslam Pinkay, Zaman, ATR. Kırım'ın kurtarılması konusunda Rusya'dan hiçbir şekilde ödün verilmez. Bu 5 yıl süren direniş işgalinde Kırım adlı uluslararası forumun ana mesajıdır. Bu forum Kiev'de Art Arsenal Kültürel Kompleksinde başladı. Panel tartışmaları sırasında politikacılar, diplomatlar ve uzmanlar ilhak edilmiş yarımadanın geri dönüş mücadelesinde olası araçları tartıştılar. Kırım Tatar halkının meclis başkanı Refat Çubarov, Rusya'nın yarımadada yaptığı haksızlıkları hatırlattı ve yerli halkın korunmasını istedi. Devamını muhabirimiz Elena Stetsyuk bildiriyor. 5 yıl süren direniş işgalinde Kırım, hükümetin uluslararası toplumun ve Kırım Tatar halkı temsilcilerinin gündeminde. Kırım Tatar Halkı Meclis Başkanı Refat Çubarov, Kırım'ın geri dönüşü uluslararası güvenliğin artırılması olduğunu söylüyor. Dünya Kırım'ın kurtuluşuna duyulan ihtiyacı anlıyor. Ancak Kırım'ı sadece bir bölge olarak görüyor. Yalnız burası öncelikle Kırım'ın yerli halkı olan Kırım Tatarlarının ana vatanıdır. Onu kurtarmak için bölgesel özerkliği milli özerkliğe dönüştürmek gerekir. Треба зараз, саме зараз Ana engel siyasi konumlar ve devlet çıkarları arasındaki anlayış veya karışıklıktır. İlhak meseleleri yerli halkın yaşam veya ölüm meselesidir. Kırım'ı geliştirecek zamanımız olmalı. Україні, українському суспільству. Kırım Tatar halkının kaderi sadece Ukrayna'yı endişelendirmiyor. Avrupa'dan açıkça ifade ettiği gibi Kırım Tatarlarının Ukrayna'nın bir parçası olarak özerkliği olmalı. Realities on the ground. The reality on the ground. Kırım Tatar halkı bir numaralı müttefikinizdir. Bir numaralı müttefikiniz Ukrayna içinde özerkliğini kurmalı. Çünkü biz yerli halkın mücadelesinden bahsediyoruz. Bu Mustafa Cemilev'den Putin'e ve meclisin başkanlığından sürekli olarak ilhakın olmadığını ve tehlikede olduğunu söyleyen herkesten açık bir mesaj olacak. Bütün dünya teröre maruz kalanları And of course, desteklemeli. this autonomy should be not used by If we can't help Crimean Tatars, we Kırım Tatarları aleyhindeki baskılar her gün artmaktadır. İnsanlar her gün daha bir kişi alınacak düşünceleriyle yaşıyor. İnsanlar hapsediliyor, hatta Rusya'ya dahi götürülüyor. Kırım Tatarlarına özerklik verme fikrinde destekliyorum. Bu Putin'e karşı mücadelede güçlü bir silah. And yes, I'm sure we have Rus avukat Nikolay Polozov, Kırım Tatarlarının özerkliği 2014'ten önce olsaydı ilhak olmayacağından emin. Eğer 2014 yılına kadar Kırım Tatar topraklarının özerkliği gibi bir idari birim olsaydı o zaman böyle bir eylem yapılamazdı ve Rus dünyası ile ilgili bu efsane işe yaramazdı. Kırım'ın Rusya tarafından askerileştirilmesi Putin'in stratejisinin yalnızca Ukrayna'ya değil, AB'ye ve NATO'ya karşı da saldırganlık olduğunu gösteriyor. Rusya Federasyonu'nun Kerç Boğazı'ndaki agresif eylemlerinden sonra bölgedeki Kuzey Atlantik İttifakı'nın varlığı yalnızca artmalıdır. Avrupa ülkelerinin milletvekilleri Rusya Federasyonu'na yönelik yaptırımların genişletilmesi gerektiğini vurguladı. Europe will never recognize the Russian annexation of Crimea. Avropanıñ Qırım'ın işgalini asla tanımayacağına söz veriyorum. Kırım'ın işgalini tanımıyoruz. Ancak saldırgan ülke Ukrayna'yı terk edene kadar yaptırımları kaldırmayacağız. Slava geroyam. Yapılan 92 aramanın 72'si Kırım Tatarlarının evlerinde yapıldı. 128 tutuklananların 75'i Kırım Tatarı. Bu Kırım Tatar Kaynak Merkezi'nin bu yılki verileri. Avukat Emil Kurbedinov, Rusya'nın yarımada yerli halkını terörist olarak göstermeye çalıştığını düşünüyor. Это мой дом. э, Bu benim evime davetsiz misafirlerin gelip oraya sahip olduklarını kanıtlamaya çalıştıkları bir durumdur. Bunu gene pek sert söylenmemiş bir ifade kabul edelim. Bu nedenle ne ben ne de meslektaşlarımın başka seçeneği yok. Onlara meslektaş diyemiyorum. Ortaklar yani. Avukat sertifikamız olup olmamasına rağmen hepimiz onlarca sene boyunca barış mücadelesi verdik. Vermeye de devam edeceğiz. С корочкой адвоката, либо без нее. Kremlin eski mahkumu Ahtem Çiygöz, Kırım'da halkın en esas olarak güvenlik hakkından mahrum bırakıldığını açıkladı. Когда к тебе в дом в 5 утра врываются Pislik herifler sabahları saat 5'te evin camlarını ve kapılarını kırar ve evinize girerler. Çocukların gözleri önünde yetişkin erkekleri döverler, yere fırlatırlar. Korktuğundan çocuklar ağlayamaz hale gelirler. Bu bir arama mıdır? на Bu глазах у детей, korku которые ekecek от bir страха terör даже не mekanizması плачут. değil midir? Это разве обыск? Forum katılımcıları Ukrayna'nın şimdi Kırım'ın işgalinden sonra bir eylem planı hazırlaması gerektiğinden eminler. Elena Stetsyuk, Asan Eminov, Maxim Kondratenko, Zaman ATR. Kırım, Ukrayna, Kremlin'in siyasi mahkumlarına özgürlük afişleri ve Odessa'daki Rus elçiliğine bırakan çerçöp ve yabancı maddeler. Ukrayna'da Kırım'ın Rus işgaline direniş günü olduğunu böyle hatırladılar. Ukrayna'nın bütünlüğü için mücadelenin devam ettiğini ilk olarak ilan eden hala işgal altındaki Kırım oldu. Şafak vakti orada bir Rusya çık git, Kırım bizim evimiz yazılı bir pankart asıldı. Ve şimdi detayları ekranlarımıza geliyor. Rusya, Kırım'dan çık git. Burası bizim evimiz. Böyle bir afiş sabah saatlerine doğru hala işgal altındaki Akmescit'in köprülerinden birinde göründü. Bu bir tesadüf değil. Bugün Kırım'ın Rus işgaline direnişinin başladığı gün. Meclis Başkanı Refat Çubarov'a göre bu tek bir şey ifade ediyor. 5 yıl önce 26 Şubat'ta Kırım parlamentosunun önünde başlayan Kırım'ın geri dönüş mücadelesi bugün hala yarımadada devam ediyor. Я хочу, щоб ви знали, що вони і сьогодні в Криму Bilmenizi isterim. Bugün Kırım'da hala karşı çıkıyorlar. Bugün sabahleyin Akmescit'te Rusya Kırım'dan çık git. Burası bizim evimiz afişleri asıldı. Bunu Kırım Tatarları ve Ukraynalılar yapar. Bugün Kırım'ı geri nasıl alacağımızdan bahsedilmesini istiyorum. Я хочу, щоб в цьому залі сьогодні говорили, як ми будемо повертати в Крим. Kırım'ı geri iade edin ve özgür olun. Kırım'ın Rus işgaline direniş gösterildiği gün Herson'un ortasında kayıtsız olmayan Ukraynalılar toplandılar. Ellerinde Kırım Tatar bayrağı ve Kırım A, Kremlin'in siyasi mahkumlarına özgürlük yazısıyla afişler tutuyorlardı. В Крыму нахо- находятся наши э, граждане. Kırım'da Ukrayna vatandaşları var. Bunlardan 71'i mahkum. Yüzden fazla çocuk ebeveynsiz kaldı. Çünkü onlar hapishanelerde. Kırım'ın birçok sakinleri Herson'da yaşıyor ve bu şartlarda yaşamak zorunda kalıyor. Дома и вынуждены жить в тех условиях, в которых они оказались. 1461 gün Kırım'ın Rusya işgaline karşı direnişi ve Kırım Ukrayna'dır. Bu afişlerle elleriyle yakın Ukraynalı ve Kırım Tatarı Yeniçeskin meydanına çıktı. Kırım Tatar Milli Meclisi'nin üyesi Gülnara Bekirova 5 yıl önce aynı gün Kırım Parlamentosu önünde kendi yurttaşlarını desteklemek amacıyla tereddüt etmeden neredeyse yüzlerce Kırım Tatarını Geniçesk'ten çıktığını hatırlıyor. Ukrayna ve Kırım Tatar bayrakları ve bütün siyasi mahkumlarının Rus hapishanelerinden salıverme talepleri. Bugün Melitopol'de bunları görmek mümkündü. Bu insanlar bugün Kırım'ın Rus işgaline karşı direniş gösterdiği gün şehirlerinin merkezi meydanlarına geldiler. Çünkü o zaman 5 yıl önce bunların nasıl başladığını hatırlıyorlar. Kırım parlamentosunun önünde 26 Şubat'ta silahlı yeşil adamlar ve kader belirleyen toplantı. Tatyana Suli, Zaman, ATR. Kırım'ın Rus işgaline direniş gününün 5. yıl dönümü dünya toplumunda ayrı değildi. İlhak edilmiş yarımadada yaşamaya zorlanan Kırım Tatarları ve Ukraynalıları destekleyen eylemler özellikle Türkiye ve ABD'de yapıldı. Dünyanın Ukrayna tarihindeki trajik sayfayı nasıl hatırladığına buyurun göz atalım. Kırım'ın Rus işgaline karşı olan direniş gününde Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı Rusya'dan bir kez daha bütün Ukraynalı siyasi mahkumlarını serbest bırakmaya çağırdı. Kırım'ın Rus işgaline direniş gününde Rusya'nın vahşice işgalini barışçıl bir muhalefet için keyfi olarak tutuklandığı veya kınadığı tüm Kırım sakinlerinin derhal serbest bırakılması çağrısını tekrarlıyoruz. Crimea is Ukraine. Crimea is Ukraine. Crimea is Ukraine. Kırım işgaline karşı düzenlenen eylemde insanlar New York'ta toplandı. Birleşmiş Milletler'in karargahından uzak olmayan bir yerde Amerikan Kırım Tatarları Birliği ve Ukrayna Kongresi'nin temsilcileri toplandı. ABD'deki Kırım Tatar Milli Meclisi'nin temsilcisi Ayla Bakkallı'ya göre bu toplantılar Yarımada'nın işgalini ve Kırım Tatarlarının günlük olarak savaşmak zorunda kaldıkları Rusların zulmünü unutmamak için gerekli. It's a very important day. Bu çok önemli bir gün. 5 yıl önce Rusya Ukrayna topraklarını işgal edip ıstırap ve işkence getirdi. Bugün işgal altındaki bölgede Kırım Tatarlarını ve Ukraynalıları desteklemek için buradayız. İşgal rejimi Saferi'de olduğu gibi Kırım'da Kırım Tatarlarını avlıyor. İşgalcilere karşıyız. Zulüm ve işkenceye maruz kalmış Kırım Tatarları ve Ukraynalıların yanındayız. In occupied Crimea, that they are not alone. Kırım bugün Türkiye'de de hatırlandı. Kırım sakinlerini desteklemek için insanlar Antalya Konsolosluğu önünde toplandı. Ukrayna ve Kırım Tatar bayraklarını bir arada tuttular. Kitlesel toplantılar Kırım Tatarlarına ve Rusya'nın 5 yıl boyunca Yarımada'yı işgal ettiği öfkesine destek verdi. Ve yine Kırım'ın Ukrayna olduğunu ve Ukrayna'nın bölünmez olduğunu söylediler. Veronika Ivashenko, Zaman, ATR. 3 Mart Pazar günü İstanbul'da işgal altındaki Kırım'da Kırım Tatarlarına yapılan baskıya karşı bir protesto eylemi yapılacak. Saat 14'te Kırım Tatar diasporası ve Kırım halkının kaderine kayıtsız kalmayan herkes Beyazıt Meydanı'nda toplanacak. Eylem Rusya tarafından Kırım'ın işgalinin 5. yıl dönümüne zamanlandı. İstanbul Kırım Türkleri Derneği Başkanı Celal İşten bize eylemin detaylarını anlattı. Biz İstanbul Kırım Türkleri Derneği olarak 3 Mart 2019 Pazar günü saat 2'de Kırım'ın işgalinin 5. yıl dönümünde bir basın açıklaması yaptık. Yani ufak bir miting gibi. Bu İstanbul'un Beyazıt Meydanı'nda olacak. Burada bölgemizdeki bütün Kırım derneklerinin hepsini buraya davet ettik. Özel olarak davetiyelerini gönderdik. Arkasından telefondan da davetiyelerin yolda olduğunu belirterek başkanlarının hepsini davet ettik. Bunun dışında İstanbul'daki ülke ocaklarını ve milliyetçi kuruluşları, Türk Dünyası Araştırmaları Vakfı, İstanbul Türk Ocağı'nı, Avrasya Türk Dernekler Birliği'ni, Ahmet Yesevi Vakfı'nı, bu bütün milliyetçi kuruluşları bu bize destek versinler diye davette bulunduk. Bunun yanında da derneğimizin elektronik sayfasında, Facebook'ta, işte web sayfasında da duyuruyoruz. Aynı zamanda da bizim İstanbul Kırım Derneği'nin cep telefonu mesaj hattı var. Bu mesaj hattı 7.000 kişiye mesaj çekebiliyoruz. Burada da ilk mesajımızı çektik. 3 Mart'ta sizi İstanbul'da bekliyoruz Beyazıt Meydanı'nda saat 2'de diye belirttik. Cuma gecesi bir mesaj daha çekeceğiz. Aynı şekilde pazar günü davetlisiniz, burada desteğinizi bekliyoruz diye. Bunu yaptık. Orada bir basın açıklaması yapacağız. Onun dışında bu milliyetçi kuruluşların dışında İstanbul'daki Ukrayna derneklerine de haber verdik. Dedik ki Ukrayna bayraklarını alıp gelebilirsiniz. Destek biz Kırım'ın işgalinin, Rus işgalinin 5. yıl dönümünü burada alacağız. Onlar da çok memnun oldular ve davetimize icabet edeceklerini söylediler. Burada asıl amacımız milli liderimiz Numan Çelebi Cihan ve milli yolbaşçımız Mustafa Abdülcemil Kırımoğlu'nun çizgisi doğrultusunda hareket edeceğiz. Bu yolbaşçımızın nasıl yol alıyorsa, yolumuz Mustafa Abdülcemil Kırımoğlu'nun yoludur. Onun emirleri doğrultusunda bu 3 Mart'taki gösterimizi yapacağız Allah'ın izniyle. Meclis ve Kırım Tatarları ile birlikte Kırım'ın özgürlüğü ve işgalden kurtulması için mücadele. Ukrayna'daki Azerbaycan halkının temsilcileri bu hedefi kendi amacı olarak görüyor. Rus saldırganlığının başlamasıyla Kırım'dan göç eden ailelerle savaşta hayatını kaybeden askerlerin ailelerine ve savaşan askerlere yardım ediyor. Ukrayna'daki Azerbaycan diasporasının temsilcileri ilhakın etkisiyle Kırım'dan göç eden Kırım Tatar ailelerine ve ATR TV kanalına destekte bulunmaya karar verdi. Takımın yeni girişimi Ukrayna'daki tüm diaspora üyelerini ilk Kırım Tatar TV kanalının iki fincan kahveden vazgeç, ATR'e yardım et eylemini desteklemeye çekmektir. Burada işgal altındaki Kırım'da gerçeğin özgür Ukrayna'nın sesinin ne kadar önemli olduğunu, özellikle işgalin 5. yıl dönümünde zulüm, aramalar, tutuklamalar, haksız davalar nedeniyle yarımadadaki durum ağırlaştığında anlaşılıyor. ATR это единый инструмент, который... Biz Ukrayna'da yaşayan devasa bir diaspora ve Azeri etnik grubu olarak Kırım Tatar Meclisi'nin etrafında birleşmek istedik. Amaç hep aynı. Katılımın yanı sıra Kırım'ın işgalden kurtuluşu. Kırım Tatarları ve Meclis Ukrayna'nın bağımsızlığı için savaştı. Tüm hedeflerimiz ve ilkelerimiz Kırım Tatarları ile örtüşüyor ve kardeşlerimiz olan Kırım Tatarlarının karşılaştığı ne gibi sorular olursa kardeşlerimiz Kırım Tatarları ile her yönde dayanışma içinde olacağız. Это нужно, во-первых, для государственности Украины. Devletin siyasal hayatına katılmak için kardeşlerimiz Kırım Tatarları ile birlikte olmamız gerektiğini anladık. Kırım Tatarları yerli halk olarak uzun zamandır sosyopolitik ilişkilerde kendilerini gösterebildi ve biz onların yanındayız ve kalmaya devam edeceğiz. И мы хотим, чтобы на этой земле, где мы жили, здесь было светлое будущее. ATR TV Genel Müdürü Lenur İslamov, Milli Hareket Emektarı Ali Ağa Kadirov'un ailesine taziyelerini bildirdi. Bugün kanalımıza onun adından maddi yardım geldi. Herson'da yaşayan oğlunu en son ziyarete gittiği zaman Ali Ağa ona para, ver, para bırakıp ATR TV'ye yollamasını söylemiş. Ali Ağa Kadirov 24 Şubat'ta Hakk'ın rahmetine kavuştu. O keçindi, amma da vot bugün bizge onıñ adından para yolladılar. Kimgedir bu insan ölmekten evelsi o bergen edi para, belkim, ştob ATRge destek içün bu paranı yollayıq dep, böyle niyetnen edi bu bu insan. Baqıñız, bu qartlar, böyle bir qartlar ediler, olar ne qadar bizge özümizniñ milliy telekanalımıznıñ kereligimizni, ne qadar bizim areketlerimizniñ müimligini olar bile ediler bunı. Men çoq memnunım bu bu adam, bu insannen. Endi şinçik keçindi, aytma mülkün. Sıñırğa ne qadar qaç kere bizge kelgen edi, taburımızğa, i qaç kere bizge destek bergen edi bu insan. Kelip quçaqlaşaydıq. Onıñ içün, vot, baqıñız, Emirali aytacaq olam qorantañızğa, Başıñız sağ olsun. Böyle insanlardan torunları olsa, men çoq güzel olur edi, tanış olsaq olardan endi. Bu episilerge bizge yol açqan ediler bular, bizim Qırımğa ketirgen insanlar ediler. Çoq sağ oluñız, çoq çoq sağ oluñız böyle tanış olğanımız içün bu insannen. Geçtiğimiz hafta sonu Kırım Müslümanlarının ilk müftüsü Numan Çelebicihan'ın şehadetinin 101. yıl dönümü anıldı. 23 Şubat 1918'de Kırım Halk Cumhuriyeti'nin lideri Bolşevikler tarafından vuruldu ve naaşı Karadeniz'e atıldı. Kiev'de ulusal kahramanın anısına geleneksel Kırım Tatarı güreşi alanında bir turnuva düzenlendi. Yarışmalar genelde 8. kez ve ikinci kez işgal edilmiş Kırım dışında yani Kiev'de düzenlenmekte. Turnuvaya ise yaklaşık 100 katılımcı geldi. 4 saat boyunca sporcular fethedilmemiş olanlar mücadelesinde yarıştı. Kırım Tatarlarının geleneksel güreşine fethedilmemişler güreşi denir. Turnuva katılımcıları arasında çok küçük olan 17 kilogramlık ağırlık kategorisinde olan güreşçiler de var. Turnuvanın açılışını da onlar yaptı. Yaşına rağmen halı üzerindeki tutkular oldukça olgun. Mansur Seytumerov 4 yaşında olmasına rağmen yine de övünecek bir şeyi var. Bu yarım yıllık güreş kariyerinde onun katıldığı ikinci güreş turnuvası. Hem de ikinci kez galip oluyor. Finalde ise bu kez Mansur altın madalya kazandı. Quşaq tutıp. Rakibimi kemerinden aldım, fırlattım ve qazandım. Güreşe vermemizin nedeni, asil bir spor türü olduğundandır. Güreş adamı süsler. Halqımız her zaman güçlü adamlara ihtiyaç duydu, sahip oldu ve ihtiyacı olacaq. Ve umarım ki, oğlum da onlardan biri olur. Rahatlı olacañ? Güreşin geleneği birçok bakımdan Kırım Tatarlarının dünya görüşünün temelidir. Bu sadece bir spor değil, her şeyden önce bu beden ve ruh birliğidir. Burada savaşın heyecanı kazananların felsefesi ile yan yanadır. Çünkü sadece bir tek rakibi değil, her şeyden önce kendi korkularını yenmesi gerekiyor. Turnir küreş. Güreş turnuvası aynı zamanda savaşan atalarımızı da unutmamak için düzenleniyor. Güreşçi rakibini yenmek için sağlığına da dikkat eder. Güreşçi utanmamak için davranışlarına da dikkat eder. Güreşçi atalarımızın yaşadığı birliği yeniden canlandırmak amacıyla birlik için çaba gösterir. Deneyimli güreşçi Fevzi Mamutov turnuvaya ilk kez katılıyor. 28 yaşında olan bu genç adam 19 senedir spor yapıyor. Greco-Romen güreş alanında Ukrayna ve Avrupa şampiyonu. Bir güreşçi bu tür yarışmalara katılımının önemli olduğunu kabul eder. Çünkü her şeyden önce halkının geleneklerine saygı duyar. Halıya gitmeye karar veren her erkek için bu kendini ve karakterini test etmek için verilmiş bir fırsattır. Güreş yüzyıllardır milli bir spor türüdür. Bayramlarda ve etkinliklerde düzenlenen milli güreşlerde milletimizin güçlü fertleri tespit edilirdi ve maziye sahip olan olaylar her zaman ilgi çeker. Bu yıl çok heyecanlandım. Harika organize edilmiş. Geçen seneki turnuvayla kıyaslanırsa yerle gök arasındaki kadar fark olduğunu görüyoruz. Sporcuları ise önde gelen konuklar onurlandırdı. Bunlar arasında Meclis Başkanı Refat Çubarov, yardımcısı İlmi Umerov, Kırım Müslümanlarının Dini İdaresi'nin müftüsü Ayder Rustemov ve ünlü şarkıcı Femi Mustafayev bulunuyor. Şarkıcı Kırım Tatar ve Ukrayna milli marşlarını akapella söyledi. Horoz taylı han olsam Sağ Bu akşam onlarca sporcu sahaya çıktı ve gecenin ana karakteri, turnuvanın galibi Marlen Seytumerov, maziden gelen bir geleneğe göre boynunda bir koç alarak şeref turu yaptı. Bu sembol kazanan haricinde layık olanlar arasında da en güçlü olanı sembolize ediyor. Bugünkü olay kendi kültürlerine ve Numan Çelebicihan gibi kahramanlarına saygı duyan onlarca insanı birleştirdi. Onun şehadeti 100 yıldan daha fazla bir süre sonra bile bir yenilmezlik ve cesaret örneğidir. Çünkü bugün bile insanlara Yarımada'nın Rus işgali koşullarında hayatta kalmak çok zor geliyor. Güreşin dinimize İslam'ın dayanaklarından biri olarak yazılmış olması her birimizin çocukluğundan beri bildiği bir şey. Üzerinde çalıştığımız televizyon kanalının sloganı boysunmayan yani fethedilmeyen, teslim olmayan, diz çökmeyen. Bu düz bir sırt yani eğilmemek anlamına gelir. Eğilmedik. Hem güreş her engele işgalciye karşı gelebilecek sırtın düz olmasını sağlar. Birçok katılımcı yarışmalara katılmak için Kırım'dan buraya kadar gelen uzun bir yolu kat etti. Onların örneği işgalcilere direnmenin ve topraklarında özgürce yaşama hakkını savunmanın başka bir yoludur. Наш народ стоит. İnsanlarımız ayakları üzerinde duruyor. Bu adamlar Kırım'dan çıkıp geldi. Onlar kahramanlar. Ukrayna devletinden, Güreş Federasyonu'ndan ödüller aldılar ve Kırım'a geri dönecekler. Kırım Tatarlarını her ne kadar bölmeye çalışsalar da ki işgalci şimdi bunu yapmaya çalışıyor. Böyle bir örnekle onlar biz hep birlikte bir halk, bir millet olacağımızı göstermektedirler. Kırım'a geri döneceğiz ve Bahçesaray'daki Hanlar Sarayı'nda turnuvalar düzenleyeceğiz. Мир в Бахчисарае, в Ханском дворце. Vladislav Stujuk, Maxim Kondratenko, Zaman ATR. Bu hafta içerisinde Ukrayna'daki ana olaylar ve sizlere duyurmak istediklerimiz bu kadardı. Türkiye'deki izleyicilerimiz için oluşturduğumuz Türkçe Zaman programıyla Kırım'ın Rusya tarafından işgal edildiğini ve Ukrayna'daki gerçekleri sizlere duyuruyoruz. Haftaya aynı vakitte görüşmek üzere. Yani Cuma akşamı Kiev saatiyle 22'de.